Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan na, atma te etia toh ojon uthi ase na nai, etu sabo lage. Etia toh nijor laga atma toh ojon ase na nai, measure te, hosa bi measure kuribole pare na napare eneka. Etu Isor para ami khan sob manu ke janai di ase. Duijon manu thakise, ekjon toh tai Isor janise, Isor kam kurise, aro Isor laga kam he nokuri kena tai kam bhal, bishi bhal kurise, aro Isor para bi tai ke bishi use kura manu, tai Isor ke chari dise, aro tai bimar lagise, aro tai mori jaise. Aro dusra jon toh hoile, tai Isor najane, tai bia manu, manu ke morai dia manu, aro manu ke dukhai dia manu, aro Isor ke bi najane, hoile bi aste aste tai Isor ke log kuri kena, tai etia toh bhal para aro jiban toh thakibole pari ase. Duijon majot te apuni bi kuntu hobo? Duijon majot te moi bi kuntu hobo? Hallelujah. Isor kotha toh hunibo, hoile bi act thaka nai, hoile toh digestion nokoribo de, etu para dukh pabo. Ami khan pet te digestion bhal para thaka nai, hoile dukh pai de. Sob bon hoi jabo. Gas form hoi jabo. Vomit hoi jabo. Matha bikhai jabo. Function toh thik nathaka hoi jabo. System toh thik nathaka hoi jabo. Isor kotha toh bishi huni hoile bi confuse. Kuntu ki ase, ki ase najane. Matha toh pakala nishina hoi jai. Kile bole act toh nai no, kam toh nathaka karne. Hoile bi jiman apuni Isor laga jiman kotha huni ase, jiman he apuni moi toh act kuribole para manu Isor logot takat mangibo lage. Hallelujah. Bimar lagi jaise, Asa. Aro tai Isor ke bimar laga homoi te bi Isor ke bisara nai no. Etu ase de. Backslider khan toh na, Isor ke bisari bole toh mon bi dangor nohoi no. Etu karne backslide kuribole kosis nokoribo de. Hallelujah. Isor najana time te thaka laga jiban toh alag ase. Isor thaki kena, thaki kena, Isor jani kena, thaki kena, aru bi thaki, thaki kena, apuni kunuba ki stumble kuri kena, apuni backslide hoi jaise toh, etu Isor logot kora bole toh apuni olop toh tan hoi jabo. Hoile bi Isor para apuni ke revelations dibo ki Hanani buta nishina, Asa logot toh buta toh buta bole. Etu time te ami khan mon toh khulibo lage. Ai, moi toh etia toh nohobo, manu para sorom lagi ase. Moi manu ke face kuribo naparibo. Moi gana testimony bi koisile hoile bi moi toh olop lagi na moi shaka kuri olop tani kena tamul olop khai kena thakise, etu karne moi etia toh backslide hoise, jabole napare, confess kuri kena. Etu sob toh dukh lagi dia toh Satan para he apuni logot toh tani kena loi jabole norok te kosis kuri ase na. Are you with me? Etu karne, do not believe every thinking, every thoughts that you have. Apuni laga bhabana, apuni laga dimag te thaka sob toh believe nokoribo lage. But believe in the word of God. Believe in the word of God. Sob manu kobo, believe in the word of God. Isor kotha te ami khan biswas koribo lage. John 5 verse 6 te koise ki, yate, when Jesus saw him lying there and know that he already had been in that condition a long time, he said to him, "Do you want to be made well?" Isor para tate bimar manu ekta thaka toh tai para dikhise ne? Isor para nidikha toh eko nai. Lukai kena bimar thakile bi tai para dikhibole ase. Hallelujah. Bishi deri tate bimar thaka manu ekjon thakise. Aru Isor para hudise, "Apuni bhal hobole mon ase? Apuni bhal hobole mon ase na nai?" Aji bi Isor para apuni bhal hobole mon ase na nai? Pet bimar toh bhal hobole mon ase na nai? Hallelujah. Praise the Lord. Apuni ghor te dukh thaka toh bhal hobole mon ase na nai? Mind sickness toh apuni bhal hobole mon ase na nai? Spiritual sickness toh bhal hobole mon ase na nai? Spiritual sickness toh hoile doctor para naparibo. Hoile bi ami khan etia toh suku anda nohoi kena ami khan atma laga suku khulibole laga samay punchise na ki? Hallelujah. Ami khan blessings toh important hoi kena Jisu toh important hoise na ki etia toh? Hallelujah. Apuni target toh important ase, hoile bi kenika rasta di jai kena apuni target toh punchibole ase, etu bi important hoise na ki? That's why Jesus said, "I am the way, the truth, and the life." Apuni target punchibole karne toh apuni rasta thik thik thakibo lage. Target tu punchi bole tu mon ase hoile bi apuni rasta galat rasta te thakise hoile tu apuni target tu punchi bole nohoi. Halfway tu hoile apuni khan hara jabo. Itu karne, "I am the way, the truth and the life." Apuni bisarise hoile tu target bi punchibo, rasta bi dikhabo, apuni jiban bi pabo, aru hosa bi janibo. Hallelujah. Apuni aji blessing se bisari thakile tu bhakti kuribi mon. Asis lobole mon thaka para bhakti kuribi, eneka kobole mon ase. Kile koile apuni hosa tu janise hoile tu asis tu hoile apuni ifale hi jari dibo. Hoile bi apuni logot tu asis tu ahibole ase. Hallelujah. Praise the Lord. Yate moi Song of Solomon te ekbar jabo ahibi. Song of Solomon te ki ase koile, Song of Solomon chapter 8 aro verse 6 te poribo. "Set me as a seal upon your heart, as a seal upon thine arm. For love is strong as death." Sabi de, etu chukuri suali lora khan para bhal para hunibo lage. Love is strong as death. Apuni hosa bi love to morom to jodi bhal para jana nai hoile to strong as death. Mora laga homoi hi ase koise. Are you with me? Apuni Isor ke bhal para najane kena boyfriend, girlfriend rakhise hoile, manu khan boyfriend, girlfriend kiman suicide kuri kena morise. Bishi manu depressions te ase. Break up hua pasot te, jhagara jhari hua pasot te, mental hoi kena bi ase kunuba. Bishi ase. Strong as death. Apuni hosa bi morom to jana nai hoile to bhal para. Strong as death. Are you with me? Morom to nokoribo nohoi, hoile bi Jisu morom to agiri ami khan sabo lage. Maiki mota laga morom, bacha, aro ama baba laga morom, brothers laga morom, sisters laga morom, neighbors laga morom, khandan laga morom, etu sob to ahibo. Hoile bi Jisu laga morom to first priority dibo lage ami khan. Hallelujah. Jisu laga morom to janile to apuni dushman logot bi morom kuribole shuru kuribo. That's why for love is strong as death, aru important ekta, jealousy is cruel as the grave. Soku jola to hoy na? Najane to. Apuni para moi ke soku jolai ase, moi apuni ke soku jolai ase, etu najanibo apuni. Apuni chor kurile to ekdin to janibole ase. Apuni misa koile to ekdin to janibole ase. Apuni moto paisile ekdin to eni apuni give up kuribole ase. Jhagara kurisile to ekdin to hoile forgiveness to mangibole ase. Hoile bi moi apuni ke soku jola to hoile najane, etu believers majot te ase. Aru to hushara kura nai hoile to cruel as death. Grave nishina ase. Romans 12 verse 1. Brethren, present your bodies a living sacrifice. Living sacrifice. Apuni laga life to, apuni laga body to, mane body para ami khan character to itu para chola bole ase. Apuni bhabna to apuni laga body movement di jabole ase. Itu mane your body, that's why Corinthians says your body is a temple of God. Hoile bi Romans te kowa to apuni laga body to as give, as a presents your body as a living sacrifice, mean holy or acceptable of God. Hallelujah. Bibhichar kam kura manu khan bi ruki jabi. Chor kura manu khan bi chor nokoribi, kam koribi. Misa kowa khan bi itya to misa nokowa hoi jabi. Hosa laga kotha kobi. Suku chola manu khan bi Isor ke bisaribi. Bimar manu khan bi Isor ke bisaribi. Hallelujah. Corruptions loi kena aha manu khan bi Isor ke bisari kena wisdom mangibi Isor logot. Teacher khan bi hosa misa laga kotha koi thakile to apuni khan bi wisdom mangi kena teach bhal para school, colleges, university te bhal para kuribi. Because teacher also gift of God. Corinthian te likhi kena ase. Hallelujah. Galatians 4 verse 13. You know that because of physical infirmity, Paul para koise ki, apuni jane ki moi laga khao mukuk me na janga. Apuni mon, apuni laga khao te dukh thaka karne, moi khao te dukh thaka karne koise, infirmities, mukuk me. I preach the gospel to you in the first. Hallelujah. Praise the Lord. Apuni bimar tu bhal nohobo pare. Mon horu kuri bole kowa nohoi de. Paul logot bi bimar ekta thakise koise de. Kunuba scholar khan para koa toh tai chamra laga bimar bi thakise koise, enika chamra giri kena thaka laga pain. Aru kunuba para koise ki tai stomach problem bi thakise enika. Etu bi Jisu para jane de etu. Etu bimar toh bhal kuri dia nai no, hoile bi, "My grace is sufficient for you." That's why he know that etu sickness bhugi kena toh Isor laga kam kuribole karne toh taike call kurise toh. Hallelujah. Apuni khan jane ki moi bimar para asile, apuni khan poila para moi toh health issue ase de. Isor kam kura manu, "Ai, tai toh health issue bishi ase, tai toh bimar hi thaki." Enika bi nokobo lage de. Hallelujah. Bimar toh na, bhal kuribole mon lagile bi, Isor laga ijate toh bhal nokoribo. Hoile bi Isor para janibo sob. Moi khao te thuk thakile bi, apuni khan eni moi ke accept kurise, kile koile first part toh moi Isor laga Jesus, he died for your sin, and he resurrected, he ascended to the heaven. Hallelujah. And he seated at the right hand of his Father. Etu ase. Aru tai aru bi ek din dobara ahibole, second time toh tai ahibole ase. Etu biswas te tai para jia uthia laga biswas, etu takat loi kena, aru future thaki kena, hope thaki kena, aha laga din te Jisu logot mane heaven te thakibole karne etu hope tu thaki kena, power of gospel tu loi kena tai first takhan ke preach kurise. Hallelujah. Start preaching in your family. Apunar ghor te start preaching kuribi. Tai khan huni bole mon thaka na thaka nohoi. Hoile bi apunar Isor laga morom to koboi. Verse 14 te koise ki, "And the trial which was I am my flesh, in my flesh, you did not despise or reject, but you received me as an angel of God, even as Christ Jesus." Moi logot thaka laga dukh bimar to apuni khan reject kora nai. Hallelujah. Praise the Lord. Tai shakal bi sabole bhal nai koise de, Paul to. Are you with me? Shakal bi tai to bhal thaka nai koise to. Olop kunuba word koa to olop enika. Bald headed bi thakise koise tai. Aro sickly, sickly, bimar, bimar. Tai sabole to hoile nobody. Manu para ene reject kuribole laga physically to. Etu likhi na ase to. Hoile bi tai logot thaka laga message to bishi heavy thakise. Karam tar, that's right. Powerful. Etu para manu bishi healing kuri ase. Hallelujah. Praise the Lord. Apuni laga shakal to matter nohoi aji. Hoile bi Jisu para apuni ke use kuribole ase. Pata nai jabo ahibi.